Біз Талғар медициналық жоғары колледжінің 118-79 тобы оқуға құштар жобасы саясында кітапханамен тығыз байланыста болдық. Кәмшат Бекжігітованың «Ойыңды өзгерт, өміріңді өзгерт» кітабымен көптеген заттар түйіндедік. Біздің одан түйіндегеніміз психологиялық көптеген балалардың жағдайын, және де қазіргі уақытта ештеңе қолынан келмейтін болмайтын емес, өзінің мақсатына жете алатын адамдарды қалай дәріптеу керектігін, және де аффирмация туралы, өзін өз түсіну, өзіңді осы өмірде табу керектігін, өзіңді жеке тұлға қылу керектігіңді, және де ата-анаңды отбасында қалай сыйлау керектігін түсіндіп түйіндедік. Мен кітапты оқу арқылы түйген ойым. Кітапта қазіргі замандағы маңызды мәліметтер, заттар және де осы заманға пайдалы заттар айтылған. Және де ең бастысы өз-өзіңе сену, иманды болу және де әрекет ету жайлы ой түйінділді. Кітаптың авторы да ұнады. Мен осы кітапты оқу арқылы өзгерістер жасадым.